Komparasaun juventude ohin loron no uluk nian iha diferente boot. Joven uluk ne'e unidu hodi luta ba lia-loos, maibé joven agora moris buka konflitu de'it. Eis-jenerál reformadu Lere-An Timur ba jornalista sira iha Igreja Motael, hafoin partisipa misa agradesimentu ba erói sira iha masakre Santa Cruz, 12 de novembru, tinan 1991, tersa-feira ne'e. Lere kompara juventude sira-ne'e fahe ba parte rua. Joven uluk ne'e maka funu, maibé ida agora ne'e moris ho konflitu. Jerasaun funu nian konta istória ba sira ne'ebé moris iha independénsia nia laran, hodi hatutan fali husi jerasaun ba jerasaun. Tanba ne'e, jerasaun foun sira tenke aprende husi jerasaun tuan ne'ebé maka fó hirus-matan ba ukun rasik an, hanesan saudozu Lasama dehan, di'ak liu lakon títulu duké lakon nasaun. Joven iha jerasaun rua. Jerasaun ida funu nian, jerasaun ida pós-konflitu, depois de funu. Jerasaun ne'ebé ke funu nian konta istória ba sira ne'ebé ke moris iha independénsia nia laran, sira atu konta tutan husi jerasaun ba jerasaun. Jerasaun tuan tenke motiva, tenke sai ezemplár ba jerasaun tuan, ou jerasaun foun. Mana ba jerasaun foun tenke aprende ho lisaun ne'ebé ke uluk ita-nia maun, ita-nia aman sira hatudu. Sira biar liman-tanan, maibé fó ninia hirus-matan ba inimigu tanba de'it ukun rasik an. Sira biar, sira barak lakon nia estudu, tanba de'it hakarak ukun rasik an. Hanesan saudozu Lasama dehan, ha'u repete beibeik, di'ak liu lakon títulu duké lakon nasaun. Agora, joven ikus dehan katak, ha'u labele dehan katak lakon títulu, depois lakon tan saida. Di'ak liu estuda, estuda, tanba imi mak futuru nasaun ninian. Nasaun nia destinu entrega ba imi. I ha'u fiar katak imi, bele dehan katak imi talun hein husi ami katuas sira. Saida mak ami rai ba imi. Ami hakarak rai ba imi mak ida-ne'e. Riku seluk la iha, ami hakarak rai ba imi pás, domin, ho estabilidade ba Timor-Leste. Ida-ne'e mak importante. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.